Ngarepin pikobet zat pewarna tekstil sané madaging ring makudang ajengan kantun akéh kapanggihin. Sangkaning punika, panureksan ring makudang ajengan mangda sida katincapang. Manut Kepala Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan Denpasar, Adi Arya Patmi maosang, antuk ngadautin manah krama mangda matumasan ajengan sané kaadol kadagingin zat pewarna tekstil minakadi boraks, formalin miwah rodamin B. Paiketanipun sampun ngeniang rodamin B majeng sampel minuman sané kadagingin zat pewarna sakadi sané kawigunayang ring industri tekstil saha pangaryan kertas antuk ngamanggihin warni sané becik. Punika mawinan ngadautin manah konsumen. Wentuknyané sakadi kristal mawarni gadang wiadin barak pelungan saha dangan ical ring toya. Yéning akéh kadagingin zat punika, nabdabin toya mawarni barak, yéning zat nénten banget akéh, nabdabin toya mawarni barak nyénter. Pakantenan ajengan sané madaging rodamin B, sida ngawenang iritasi kulit, nétra, saluran pernapasan, saha bibir pecah-pecah. Nesang pikobet punika, patut ngamargiang panureksan majeng distributor panglimbak zat pewarna. Sudah tidak hari ini ya, udah dari kemarin-kemarin kita lakukan. Kita membuat surat edaran untuk tidak menjual lagi bahan berbahaya, rodamin B, borak, methanil yellow, dan formalin tanpa kewenangan, ya, harus mendistribusikan sesuai aturan yang berlaku. Kita juga mengedarkan kepada seluruh distributor. Kita juga melakukan pengawasan kepada distributor bahan berbahaya ini. Distributor yang tidak mempunyai kewenangan artinya. Manutin pamargin punika, kaaptiang lakaran ajengan sané madaging zat pewarna, saha sané tiosan nénten kapanggihin malih.